pulang nah, Yah, mah. Ah, bako musuah-musuah yo. Mai Buyang. Bako mah dek tu Buyang batanyo. Tadi kawan-kawan nak japuik di buah. Tu ibu Buyang nak do nyapuik dah. Iyo. Saba deh. Deh. Nah, makan eh nah. Yuang, Yuang. Eh. Ambek nah nyo ko. Salongko akang ai, tolong ayah tadi akang ka. Apo? Paham, barasiahan ko lah, lah imbo bana ladang wak, ah. Bialah awak yang awai lah. Pulang lah, Pak, ko. Hah? Pulang lah. Kaki jaliak ko lah luko. Iyo. Sanai nak talok deh, Pak, eh, dah. Baa leh. Yo, mangajuan ko. Apo deh? An meko ba sabalah-sabalahnyo lah, sabalah kamai ka jo deh. Di, tunggu, tunggu sanang lah, Pak. Lah. Lelok. Abak pulang dulu, ah. Yo, lelok. Gil! Gil! Manga tu? Marantau, ah. Ah. Lo pulang. Au, tibo, ah. Eh, sudah lo. Ya, aku STM hutan, ah. Duduak ko? Duduak lo. Yo, di kon tu aja. Kan lah hutan tu. Baa ka barantau, eh? Barantau cako tu, eh. Karajo pagi-pagi, pulang sore. Eh, sege untuak barantau, eh. Ah, sege. Ah, kegiatan kampuang. Mah, mambah palak, kabun. Mah, kawan. Ah, kalaweh ko mereko untuak ko nyo. Baru tahu urang siko. An maso bo japak lua di. Kecek ne, sege le ladang. Tadi mi le. Ina le, le. Iyo, le pulang. Ina sege ang ini, eh. Ai, ko tu, eh. Rindu, ah, cowok, eh. Ai, tu suri suri deh. Lele mudiak lagi ni lah, mereko, ah. Sisi kambia lu, eh. Torak tu ka kapalak tu, ah. Kambia paja tu, ambiak. Ini lah sisi kambia lai. Kambia, ah, pian baladang ini. Kambia tu saketek ni. Kini yo bana jauah sudah kampuang dulu. Ai. Yo bana payah kampuang kini. Ai, sa aja kambia deh, sa ni lah deh. Sa aja. Itulah, kalau di kampuang tu yo ndak bakembang lah deh. Cubolah mantau. Mantau, eh. Ado tau doh tu. Tau ka nah, tau ado, eh. Ini sampai karajo deh, ado lo kalau urang ni mah. Ado. Jadi satpam. Jadi sanang ajo, yo. Satpam ah, duduak, eh, calian urang ajo keamanan. Yo tolong ado masuak cincin, ah. Kawan ni mah. Bisa, eh, nye, tiang diang, eh, nye. Eh, amuah, eh, miti karajo tu nah, kampuang ni talok, eh, mah gaek caliak tu. Kaki yo. Pakuak ajo lah diang. Yo, pikia lah tu. Ado ni sa, ado tolong, eh, nye. Kawan, eh, salapiak katiduan nak tolong ti. Yo, itulah, kasian tu tinggang. Kampuang nak duo tinggang. Oh, mana ado tu ah. Deh. Kebanyo deh. Lo liak kau tau. Ado nah, tak lah liak, eh, kami liak lai. Caian yo ah, kau tau nah. Yo, ai pikia tu. Kalau pulang ka bana deh. Lah, nak pilih lah nah. Karajo tangguang lah. Salasai lah karajo tu deh. Ado kuih kampuang tu. Ah, kalau apo kabar, Dad? Eh, deh, deh. Ah. Yo. Wah. Allah, sadang sajo. Wah, di mana? Iyo, sakik badan sadang. Bagian nan taso nah. Ah, Bang, serius nah tu yo. Tadi, ado kawan pulang rantau. Ah. Iyo barasiah emang tu, baliak rantau ni. Sukses lah emang tu, eh. Barasiah. Kalau ado, kan, kalau kan iyo sukses tu, kawan. Yo, caliak di kampuang ko indak ado jalan untuak sukses tu dah. Wah, nyo lo cubo rantau sajo. Di baa. Iyo, kalau memang mode itu panganang marantau, eh, ndak masalah. Cuman sabalun ang malangkah, eh, cubo pikia-pikia lo. Ado ka mano ang lo patimbangan. Jan beko duo ari di rantau urang, ang pulang baliak. Ha, itu nan pikian. Iyolah, iyo pikia tu. Agak payu. Ada ndak lo dia, ada latihan ya. Ya, awak ka apo lah? Ah. Apo kaba ni? Tadi kilan ni soal, eh. Nak karajo ni. Ba minaik ah. Minaik lai. Pikia-pikia lo, deh. Deh, ado ni. Bilo barangkek? Kaliak lai. Kini ko? Tigo hari lai. Ansua lah lu deh. Pikia agak. Ansua. Ha, iyo. Iyo, kaba ni den kalau jadi. Yalah. Cuek kaba. Eh. Tone. Eh, di bawah. Cubo tunggu. Ah, iyolah, tunggu Pasa Baru ah. Ah, iyo, iyo. Lah. Iyo. Ko iyolah bulek panganang mantau, eh. Iko ado saketek yang ka ayah sampaian. Apo, Bang? Iko foto waang wakatu ketek. Nan sakarek lai ado di induak ang. Iko ko foto ko sabananyo bampek ko mah. Yang induak ang samo adiak padusi ang, den samo ang. Iko yang ka ambo ka rantau, kok basobok ang di induak ang di rantau. Oh. Sia ko, eh? Duduak, duduak lu, duduak, duduak. Duduak, kawan, duduak lu. Jadi ko, Bu, inyo kawan awak di kampuang. Jadi inyo nandak ko siko, awak samo karajo lo jo inyo kan. Oh, jadi karajo tampek karajo Andi? Iyo. Berarti ko partamo kali inyo marantau, mandak? Iyo. Langsuang lo ndak agiah karajo yo. Pinta tu mah. Berarti orang tua Agil di kampuang atau di siko? Jadi, orang tua Agil kaduo-duonyo di kampuang? Woi, antak je ribut tu ah. Iyo, Bu. Oh, jadi kaduo-duonyo di kampuang? Iyo, iyo, yo, Bu. Oh, jo ayah. Ah, oke lah. Caliaklah kamar ka inyo ka dalam. Kamar baduo. Bednyo duo lo tu. Kalau masalah peraturan jo biaya, tanyo Andi yo. Berarti saduo. Hai, iko. Tarahlah. Nan pantiang ingek tu. Jan mambaok padusi ka dalam. Yo. Ayo, ayo. Aduh. Tu lah rancak dang. Alah. Oi, foto ka foto, eh. Andi, manga ngajuik urang yo. Ka ma, Ndi? Kalua. Balian es krim ciek, Di. Ade, pulang. Yang lamak, eh, yang 25 ribu tu, ah. Deh. Awas ndak balian. Yo, Pak Barodoi ni? Barodoi. Yo. Oh, Andi. Inyo kalua tadi, Bang. Saudaranyo Andi, Bang. Yo. Duduak lah, Bang. Awak Agil. Wah, awak Tia. Ma karajo? Kini lagi libur, Gil. Agil di ma karajo? Itu di PT jadi keamanan. Yang samo jo Andi? Ah, iyo. Oh, iyo, patang tu Andi pernah lo nyabuik mah ado lowongan keamanan di situ. Manga lamonyo pai tu Andi tu? Baru sabanta ko bana baru. Mungkin nyo ka minimarket mah. Iyo, kayaknyo ado paralu tadi. Semuanyo. Tunggu sabanta, tunggu siko. Ya, masuak dulu, Gil, di. Capek, Wan. Ado karajo lo di dalam nolongan ibu. Iyo. Tunggu siko dulu deh. Assalamualaikum. Salam. Alah, Manga karajo? Manga ka tidua di lua ko, ko? Rati bana. Ndak kuliah kalian doh? Masuak malam. Masuak pagi. Iko dek a ko, manga kalian dalam tadi galak-galak. Galak tadi yo, Kak. Itulah, Kak, masalah pitih kos tu mah, Kak. Oh. Ba. Amak alun bakirim yo, Kak? Yo, Ci? Iyo, Ci alun bakirim amak. Bisa, Kak, ambanan ka ibu tu, Kak. Tananglah kalian tu. Manga itu dipikia. Yo, beko Kak kecekan ka ibu. Ndak agai di ibu. Pokoknyo banan jo ka ibu, Kak, deh. Sagan Ci dek ibu, Kak. Iyo, ndak baa doh, beko Kak kecekan. Cewek. Hei, cewek, cewek, cewek. Weh, ang kenal lah je lu ko? Lah kenal. Eh, iyo. Eh, capek eh. Apo patang tadi balian es krim doh. Tu kenal kami lah eh. Kau dulu lah. Iyo. Kayak eh Bang Agil tu suko lah Kak Tia kan? Cie, Kak Tia. Apo sih kalian? Dado je. Samonyo. Si Yosi. Si Andi nah. Iyo. Eh, kecek-kecekan urang lah tu. Malu. Ai, malu-malu lah ya. Ci banyaknyo kawan-kawan. Wah, biaso tu nyo. Lewat lah kawan jak ketek tu. Ang suko ka Tia nak? Manga suko ke? Ai, gaya lai. Kayak suko nak. Inyo tu bisuak hari Minggu, Pak. Inyo jogging tu, sampai jambatan tu, ah. Pai lah jogging, Pak. Yo. Inyo jogging tu, ah, inyo makan tu. Ado tahu lah suko ke, agak yang lai. Cubo lai suak. Elok kan inyo tu. Eh, Gil. Makasih, Gil. Dari ma, Gil? Tu alah, di rumah Ji. Ji dah lamo. Jogging lah. Nyo samo sia ko? Surang. Iyo lah, biaso jogging surang tiap sore. Di ma tampek jogging lain ko, yo? Lai di bagian situ, Gil. Di sinan tu lebih sejuk lo udaranyo. Pemandangannya rancak lo situ. Situ lah. Andi, Bang. Tu lah, ado nampak Andi tu. Lanjut lah dulu lah. Ini bacarito. Carito apo tu? Ado lah, duduak lah nah. Allah. Jadi apo carito, ya? Menurut Ibu, Agil tu baa? Kalau menurut Ibu sih, Agil kan? Iyo. Urangnyo elok, batangguang jawab. Karajonyo santiang lo leh. Iyo kan lah lamo dakek samo Agil tu, Bu. Ibu pun lah tau lo kan. Jadi Agil nionyo hubungan wak ko ka yang lebih serius. Serius maksudnya menikah? Iyo. Iyo jo kenal jo inyo baru ya. Dakek pun mode saumua jaguang baru, alun lamo lai. Iyo sih, Bu. Tapi Agil ko lah siap, dan ya rasonyo lah siap lo untuak hubungan yang serius tu, Bu. Dan Kalau lamo-lamo na awak dakek-dakek kayak giko kan, beko menimbulkan fitnah dari urang lain kan. Iyo, batua ya. Tapi awak tahu sia urang tuonyo? Agil lah mengenalan Iya samo ayahnyo. Tapi yo cuman lewat teleponnyo, dek ayahnyo ndak bisa ka kota kan. Dan Andi tu kan lah dianggapnyo dunsanak inyo. Jadi Andi je ngurus Agil di sikonyo. Tapi, Bu, paralu bukti ya dari si Agil. Nah, bisuak lah Agil ka rumah ngecek ka ibu. Inyo emang lah nio ngecek ka ibu. Tapi dek Iya larang dulu kan, Iya lo ado ngecek ka ibu lai mah. Eh lah, bisuak ajo bawa Agil pulang. Lah, pulang lah. Apa? Eh, kalau Honda ko. Mak. Ngecek sia ko, kira lah. Kalian ngecek serius samo? Eh, ado barang tu. Manga lah mau namuah dakek-dakek tantuan eh. Ah, tu lah. Ya. Iyo. Jadi, alah bakatoan tantang hubungan awak patang ka ibu tu? Alah. Apo jawab ibu tu? Kato ibu, kalau abang emang nio serius samo Iya, ngecek langsuang ka ibu, tamui ibu. Siap jalan-jalan ko je lah tamui ibu tu nak? Ndak baa doh kalau abang lah siap. Abang lah siap memang. Jadi siap jalan-jalan ko je lah nak. Dari ma tadi ko? Jalan-jalan, soalnyo Bu tu pai makan tadi. Ibu caliak kalian makin hari makin dakek je baduo, ah. Iyo, kan dek itu lah, dek Ibu, nah. Mangkonyo Agil nio mangecek samo Ibu kini. Kecek lagi yo. Apo tu? Bana yo, Bu. Awak kan lah lamo dakek Tia kan? Iyo. Jadi awak nio maluruihan niaik awak untuak Tia. Jadi untuak manempuah jenjang yang lebih serius, yo. Jadi tujuan awak kamari, awak nio mintak izin ka ibu. Apo ibu maizinan? Oke. Kalau masalah izin, insya Allah ibu lah izin. Cuman, buliah ibu batanyo? Apo tu? Apokah memang kalian samo-samo lah siap? Kalau Iya, ya, raso lah siap, ya. Kalau Agil? Insya Allah siap. Apokah lah mampu bisuak untuak maiduikan Tia barumah tanggo ko, nak? Indak untuak sahari, duo hari, atau tigo hari doh, tapi untuak salamonyo. Beko misalkan bacakak, atau ado kato bapisah, itu ndak buliah doh. Apolagi Gil, inyo anak ibu satu-satunyo, Gil. Dari ketek ibu manggadangnyo cuma surang. Memang kalau iyo Agil nio serius jo inyo, Agil jadianlah diri Agil tu ayah bagi inyo, kakak bagi inyo, abang bagi inyo, sekalipun suami untuak inyo. Jadi, Bu, saduai amanah ibu tu, insya Allah awak batanggung jawaban. Alhamdulillah. Eh, kama pangana den ko? Baa pangana den ko kanak den baduo eh? Ah, ka baa ko lai eh? Ibu hati-hati deh. Elok ya, Nak. Iyo, jago Tia yo. Elok. Lah lamo den ndak ado manjajak kampuang. Lai sehat-sehat jo nyo tu? Atau den turuik an Tia, bia bisa mancari tahu tantang inyo. Oh, iko rumah Abang. Iyo. Nah, masuak nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia kiro e? Anak ayah ni, anak ayah. Dia sehat? Alhamdulillah. Anak ayah lai tangah gadang ya. Oh iyo, iyo. Iko Tia ya? Tia ya? Iyo. Duduaklah, duduaklah. Oleh-oleh untuak ayah tadi di ma, Bang? Oh iyo, ko. Eh, oleh-oleh, kai. Ketek nyo, ya. Badan jo pulang lah, lah mujua tu mah. Baa kaba rantau? Alhamdulillah, lai rancak, eh. Rancak, ya. Ekonomi lai ndak baa kan? Alhamdulillah. Bang. Ah, apo? Sejuk kampuang ko ndak? Kampuang tu sejuk yo. Apolagi malam-malam kayak ko. Dingin bana ko. Netap wak siko nah. Maksudnyo? Ya tingga siko wak lai. Abang amuah yo. Tapi karajo di kota, bah. Oh iyo ya. Iyo, Bang. Apo tu? Partamo caliak ayah tu mah. Bah. Kayak pernah nampak baa dek iyo tu. Pernah nampak? Iyo, kayak ado basobok samo ayah tu sebelumnyo. Tapi ndak tahu, ndak takana di ma doh. Mungkin perasaan adiak kali tu. Entah iyo mungkin. Yalah, ado abang mati panas ya. Elok lah nah. Nah, dalam, yuk. Diak. Oh, Diak. Diak. Yo, jalan kalua lah. Kuliang kampuang yo. Kan adiak baru pulang. Honda tu. Nah. Adem bana di kampuang ko yo, Bang. Banyak sawah. Hai, air terjun ko yo? Ndak sungai namonyo tu. Batang aia ko. Kan samo nyo. Kalau itu tu ndak aia tajun tu doh. Aia banda yang mailia. Jatuah ka tangah aia. Sangko aia terjun. Deh, rancak bana lah, batua-batua lah. Halo, assalamualaikum. Ya, ibu lah sampai di kampuang. Iyo, ibu langsuang ka rumah lamo. Bia beko ibu jalan ka Tia. Tia datang kamari, ibu serlok ya. Oke. Waalaikumsalam. Lah jambu tu ambiak dak? Tolong ayah siko ah. Eh, iyo. Di ma rumah ibu ko yo? Ya. Siko, Nak. Ni sehat-sehat ni. Kok bisa iko rumah ibu? Iko di dalam, Mak. Ah, duduak aja di siko. Ah, manga lo duduak di bawah, deh. Duduak siko. Eh, anak ko. Surang sayanyo. Iyo. Agil ma? Agil karajo nolongan ayah. Dulu ibu tampek ayah. Oh, kalau hari ko kayaknyo ibu ndak bisa. Oh iyo, iko rumah masonyo ketek dulu. Jadi, di rumah ko ado ibu, ado ayah, samo cek lai. Iyo tu punyo saudara laki-laki. Hah? Serius, Bu? Iyo. Di ma abangnyo tu kini? Itu yang ibu ndak tahu, ya. Sabananyo tujuan ibu tu ka kampuang, bia bisa lo mancari inyo. Sakalian main tampek ya samo mintuo ya. Kok ibu ndak pernah carito? Ibu sabananyo lah lamo mamandam carito ko, ya. Jadi karena manantu ibu urang kampuang, jadi tabayang dek ibu liak maso lalu tu. Ayah, ayah masih ado kan, Bu? Ibu ndak tahu. Ibu pengen basobok jo ayah jo abang. Saba jo lah, kalau misalkan urang tu masih iduik, Mungkin awak basobok jo urang tu. Ibo, Yan nio nginap siko. Yan nio maraso no di siko masa lalu, iyo. Yan nio baliak ka Agil tu, bisuak se lah, nginap sahari siko deh. Lo bisa. Ya kan kini lah jadi istri urang, lah jadi istri Agil. Lagian Agil tahu ya ka siko tadi tampek ibo? Indak. Ancaknyo kini ko ya pulang. Abis tu agiah tahu ka Agil kalau ibo lah tibo lo di kampuang ko. Ha, bisuak ibo main ka situ. Bana lah. Ya. Ya, kirim ajo lah ka sini tu, ya. Pulang, Bu, ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Iya, Bu. Barani kau mainjakan kaki di kampuang ko, eh, setelah sakian banyak luko nan kau tinggaan untuak den jo anak-anak den. Apo? Iko ko ndak kampuang Ajo surang. Siapo pun berhak masuak kampuang ko, tamasuak aden. Iyo manih kato-kato kau didanga. Raso ndak basalah juo kau ka den dah. Dulu kau tinggaan aden jo anak den, kau pisahan, ndak do kaba barito samo sakali dah. Kini kau barani manampak muko kau ka den. Iyo nan ndak do, payah den mangecek jo kau. Dan Ajo tahu, manga den pai dulu mambaok anak awak tu? Dek tangguang jawab Ajo jo. Dek raso tangguang jawab Ajo indak ado jo den, mangko den pai dari kampuang ko. Mungkin kau ndak pernah pueh dengan apo yang den agiah. Nak tahu kau ndak, karajo den sampai subuah jadi kuli bangunan, ampek macam karajo nan den usahoan untuak maiduikan kau. Cuman kau tetap pai, ndak pernah nampak dek kau baa perjuangan den ka kau dah. Pokoknyo keputusan den untuak mambaok anak wak tu pai, itu lah bulek. Dan kini ko tujuan den ka kampuang ko bukan untuak Ajo. Dek karano anak den alah balaki jo urang siko. Baa? Alah balaki kau kecekan anak den? Saketek alah ndak do kau agiah tahu ka den doh. Aden ko ayah, eh. Harusnyo aden nan pai manikahan, eh. Lai maraso ayah, eh? Kalau maraso ayah jadi salamo ko kama, baa ndak do pernah mancari den jo anak wak tu? Jadi ndak baa lo raso anak tu manikah tanpa seorang ayah mode ko doh. Jan sumanga mangecek kau, Sarinai. Ndak tahu kau, susah payah den mangadangan anak tanpa seorang induak mode kau lai lahia kau. Jadi di ma kini anak laki-laki wak tu? Sabana e, wak lah barumah tanggo lo. Hah? Alah barumah tanggo lo? Tapi Ajo ndak ado magiah kaba ka den doh. Jadi di ma latak salah den jo sabagai surang induak? Alah mah. Kini wak lah paralu saling manyalah lai lah. Nan jaleh anak awak baa kaba? Anak tu kini di rumah mintuo e. Aden pun alun ado basobok jo den lai. Mungkin bisuak den pai ka rumah mintuo e. Dan Buyuang, bilo bisa basobok jo inyo? Tunggu lu. Awak alun ado manjalaihan ka anak-anak awak lai doh. Jadi, kalau lah awak jalaihan, baru basobok awak bampek. Asa iko rumahnyo kironyo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, sini. Manga di siko? Ajo manga di siko? Eh, Ajo manga di siko? Sia ibu ayah tu? Entah ya, tadi assalamualaikum cek ibu tu nah. Yo. Ayo jadi ah. Apa abang? Buat. Manga Jo di siko namonyo? Manga capek nak kau ka siko? Adin den ado den agiah tahu ka anak awak lai doh, maso kau kamai. Apo mukasuik Jo ko? Jadi, Adin pai ka siko ko tampek anak den, anak padusi den, nyo di siko rumah mintuonyo. Hah? Jadi, minantu laki-laki kau tu si Gilang? Dan anak padusi tu Tia? Hah? Mak, baa kini ko doh, ya Allah. Astagfirullahaladzim, jadi anak padusi den tingga di rumah Jo. Iyo, batua, eh. Nyo balaki, Jo. Astagfirullahaladzim, Jo. Tu baa caro dek awak manjalehan ka anak-anak awak lai ko? Ndak tahu. Apo? Indak mungkin, iyo, iyo, Zakia tu baliak ka kami. Indak, indak. Apo mukasuik Sulah ko, yo? Iyo, kalian baduo baliak kakak. Piak! Piak! Kama kau? Talok iduik jo Ajo lai doh. Kok iyo model tu keputusan kau? Nan nyanak jadi Anji. Bia den pai lai. Apo bukti, eh? Tu foto yang ayah agiah wakatu pai tu. Caliaklah. Ibu, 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 ibu. Ibu, foto Tia wakatu ketek, Ibu. Indak. Indak mungkin, indak. Iyo. Ya. Ibu, dak ado yang ka dijaleh lai doh.